Framleiðandi hágæða nákvæmni íhluta í Kína. Dongguan Zhuohang Ltd, áður þekkt sem Zhuohang Precision Machining Factory, var stofnað árið 2006, staðsett í Hengli Town, Dongguan City, Guangdong héraði með 6.800 fermetra verksmiðju og starfa yfir 100 faglærðir tæknimenn. Við erum fyrst og fremst þátt í framleiðslu, samsetningu, sölu og inn- og útflutningsþjónustu á nákvæmni íhlutum. Lið okkar þekkt fyrir að vinna margs konar hánákvæmni, flókið uppbyggða íhluti. Verksmiðja Zhuohang hýsir CNC mölunarverkstæði, CNC rennibekk af svissneskri gerð, miltum fjölverkamiðstöðvar, 3-5 ása CNC vinnslustöðvar, nákvæmnislípuvélar, vélar ósvörf, samtals meira en 80 sett af nákvæmni framleiðslutæki. Að auki eigum við yfir 20 sett af nákvæmni prófunatækjum, þar á meðal myndbandsmælingarvélar, nitamælavélar, hæðarmæla, grófleikamæla og röntgenflúrljómunarófmæla, sem veita framúrskarandi vinnslu og gæða eftirlitsgetu. Við sérhæfum okkur í framleiðslu á íhlutum til notkunar í ýmsum atvinnugreinum eins og bifreiðum, vélfarafræði, rafeindatækni, læknisfræði og ýmsum sjálfvirkum vélum og búnaði. Undanfarin ár höfum við safnað ríkri reynslu í vinnslu ýmiss konar efna, þar á meðal mismunandi gerðir af plasti, áli, ryðfríu stáli, mismunandi gráður af kopar, títan og magnesíumblendi og flý. Að auki höfum við átt samstarf við áreiðanlega plöntur sem stunda yfirborðsmeðferð og hitameðferð á staðlaðan og háþróaðan hátt. Venjulega nota þeir aðferðir við yfirborðsmeðferð eins og venjulega rafskautsmeðferð, harða rafskaut, galvanísirun, nikkelhúðun, silfurhúðun, gullhúðun, krómhúðun, bursta, spegilslípun, dufthúð og málningu ósvörf og aðferðir við hitameðhöndlun svo sem eins og tómarum, bjart, kolefnislosandi, nítrandi og streitulosandi öldrun og svörf. Við höfum vetrarbraut af hágæða sérfræðingum sem hafa með höndum verkfræðihönnun, framleiðslutækni og fyrirtækjastjórnun auk fjölda vel þjálfaðra tæknimanna. Það sem meira við höfum komið á fót föruneyti af þroskuðum framleiðsluferlum og framleiðslukerfi. Við höfum í röð náð ISO 9001-2015, ISO 14001-2015 og IAT 16949-2016 vottun sem tryggir skuldbindingu okkar framúrskarandi gæðastjórnun og sjálfbæra framleiðsluhætti. Frá stofnun þess hefur fyrirtækið okkar haldið sig við viðskiptakjörorð sitt þekkt sem mannleg einbeiting, stöðu nýsköpun, hágæða gæði, skjót afhending og viðskiptavinurinn fyrst og hefur lagt kapp á að koma á heilnæmu og samfelldu vinnuumhverfi. Fyrir utan að byggja upp vettvang fyrir sjálfbæra starfsþróun fyrir starfsmenn sína, hefur fyrirtækið loðað við siðferðilega trú sína sem felur í sér góða trú, hagkvæmni og sköpunargáfu í leit að hagkvæmum aðstæðum í viðleitni til að leitast við að ánægju viðskiptavina og stækka fyrirtæki. Þér velkomið að heimsækja Zhuohang Precision. Við hlökkum til að vinna með þér. Hafðu samband við okkur í dag fyrir sérsniðna vinnsluverkefni þitt. Netfang info.zhuohang.com, vefsíða wow.zhuohang.com. Sími 810 og 6760 og 980 og 3.790 og 8.939. Þakka þér fyrir tíma þinn. Framleiðandi hágæða nákvæmni íhluta í Kína. Dongguan Zhuohang Ltd, áður þekkt sem Zhuohang Precision Machining Factory, var stofnað árið 2006, staðsett í Hengli Town, Dongguan City, Guangdong héraði með 6.800 fermetra verksmiðju og starfa yfir 100 faglærðir tæknimenn. Við erum fyrst og fremst þátt í framleiðslu, samsetningu, sölu og inn- og útflutningsþjónustu á nákvæmni